cijeli. Samo lagano. Neće daleko bo. Pošto ga pita šta je možeš ovo birati. Otvaraj sebi. Otvaraj sebi. Ali istrebote, vi dosta. Ne sramati sjema polje. Ne pogurajte malo. Ajde, ajde, dosta. Nek ide nešto i njima na šerbe. O, šta kažeš? Dodajte ljudi, pogurajte malo. Samo mi ovo ostalo. Neš ti na šerbe ništa dobiti. Ne znam, gdje razmisli ovo? Ovo, nema što. Aj, neću ni gledat, pošto nema cijeli. Ajde onda da... Nema, ne merete to. Evo ruke. Nema da se... Bravo, ajde. Ajde, krune, četci krune, čekamo te čitavo vrijeme.
nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je dječanica, izgleda ko kraljica. Natoči nam vina, nazdravi sa familijom i sa mladencima. Hajde dobri domaćine, natoči nam vina, nazdravi sa familijom i sa mladencima. Sam da prođem. Ja ne, gospodin prođe, a ja svoj ispod desne ruke ne prođe. Da, ne. Ispod desne ruke, ovako. Stavi ruku ovdje ovako, pa nek ti prođe. Ja, hajde. Ajde još vam. Sad ako ona prođe ispod ruke. Lijepa moja lutka, dajte sad. Dobro, došla vam. Ljubavi i sreći u životu vam želim. Da se pazite, volite. Čestitam da vam je za sreću. Prijateljca. Nije ništa. To šta bude? Hajde, budem bolje dolje sad, eto. Hajde, da pismo malo uvede. Ok, što ćeš? Hajde. Ne može uvede. Malo ću. Ajde ti vi se slikaj. Ajde, tamo, gdje će biti? Ajde negdje ćemo, evo što. Evo, ti ideš sa mene. Ništa, evo, ćemo sad. Evo, Ja, pošto... a mi ćemo kasnije sa Sadom.